Juda laikhak. Chibai bukna. Juda, Jesu Khrist sikha leh Jakob unau in, Pa Pathian sehtuam siangthoute leh Jesu Khrist a kep leh sep a omte kiangah zahngaihna, khamuanna leh itna na tunguah hihkhanin om hen. Ginna hutna. Deihtakte aw, i kikop hotdamna thu na kiang ua gelh teitei ka tup laiin, mi siangthoute kianga ginna khatvei kepsak a om thu a phatuamngai taka humbit a pang dingin hon hanthawn dingin na kiang ua laigelh kiphamoh ahi chih ka na thei hi. Mi kuate hiam a guka hong lut a om ua, nidang lai apan hiai siamlouh tanna dia sehte, huaiten thangtatna dia Pathian hehpihna kaikawiin, Toupa Pathian omsun leh i Toupa Jesu Khrist a kitheihmohbawl behlap uhi. Puksante. Huan bangkim khatveiin thei vek mahle uchin, Toupan Aigupta gam akipan mite a suaktasak a, huai nunga gingtaloute a hihmanthat dan nou hon theisak nawn ka ut hi. Huan angelte amau sawltak hihna zuilou a, a omna ngei uh paisante, ni thupi vaihawmna adinga mial nuai a tangtawn gawtna a hen kawmin a sit hi. Sodom leh Gomorra leh a kiangnai ua khuate kingaihna a kipumpiak a, gitlouhna leklua, amau mihinpih loute nangawn enlah a a delh tak ziak un, tangtawn mei a gawt a om dingte etsakna dingin suankhiakin a om uhi. Himahleh huaiten leng huchibang mahin hiai miten leng mang a kinga in sa a hihthanghuai ua, thuneihna a nial ua, thupina neite a gense nak uhi. Himahleh Mikael angel tungnungpen in bawn Diabol toh kisel a, Mosi luang thu a a kinak lai un a tungthu gensakin amah a gense ngam kei a, Toupan hon tai zaw hen, a chi zota hi. Huai miten bel thil a theihlouh peuh uh a gensia ua, ngaihtuahna neilou ganhingte banga theihsiamna pianpih a neihte un huai lampang ah amau a kihihsia uhi. A tung uh a gik hi. Kain lampi a zui ua, punna delhin Balaam mohna ah a tai ua, Korah thukalhna ah a mangthang ta uhi. Puksante tunggikna. Hiaite ahi uh, na itna ankuangluina ua hihmel hemtu leh lauhuai kiselte, amau mah kikhem angsung ngaihtuah a, maingal taka tathangte, meipi tuipailou huihmut lengte, phavanga singgahlou nihvei sisa a zung toh bawhkhiakte ahi uh. Tuipi kihawt vonvon amau zahlakna tankhia ahi ua, aksi vialvak amau adia tangtawn mial bingbikbek sitsakte ahi uh. Huan Enok Adam akipan a khang sagihna in hiai mite tungtang ah, ngai un, Toupa a mi siangthoute sang sawmte toh a hongpai, chiin a genkhol hi. Mi tengteng tunga vaihawm ding leh Pathian limsakloute tengteng Pathian limsaklouhna leh Pathian limsakloute tunga a sep tengteng uah Pathian limsaklou mikhialten a tunga thu khauhtak a gen tengteng ua siamlouh tangsak dingin, a chi hi. Huaite phunhatte leh ngongtatte ahi ua, amau utna bang zelin a om ua, a kamte un leng kiotsakna thu a gen gawpgawp ua, punna deih ziakin mite maitang phat a deih uhi. Vauna leh thuhilhna. Himahleh deihtakte aw, nou zaw i Toupa Jesu Khrist sawltakten thu a genkholhte uh theigige un. Hun nanungah Pathian limsaklouhna lam a amau utna bang zela om nuihsan hatte a hong om ding uh chih na kiang ua a gen dante uh Hiai sa mite ahi, kha neilou, pawltuam bawlte, himahleh deihtakte, nou zaw na ginna siangthou tunga noumau leh noumau kilemtou in, Kha Siangthou a thum in, tangtawn hinna neihsakna khop in, i Toupa Jesu Khrist zahngaihna ngak in, Pathian itna ah kikem hoih un. Khenkhatte gingla a omte hehpih unla, khenkhatte mei akipan a lakhe zok unla, hondam un. Khenkhatte a sa thanghuai banna uh puansilh lam leng kih in, lau kawmin hehpih un. Phatna leh thumna tuin na puklouhna ding ua hon veng thei leh a thupina ma a nakpi taka nuamsa leh nin banglou a noute hon koih theipa, a pil omsun hondampa Pathian tak kia kiangah, i Toupa Jesu Khrist ziakin hun himhim om ma leh tu a tangtawn dongin pahtawina leh thupina leh vaihawmna thuneihna om ta hen. Amen.